Масан чӀал. Вишералди ава чӀалар, гьарда са чӀал хъсан я хьи, дуьньядин вири чӀаларикай заз лезги чӀал масан я хьи. Заз чим гузвай, заз экв гузвай хайи чӀалан заргар я зун, вун зи мецел аламай кьван, гатун югъ хьиз азгар я зун. Хайи чӀал, инсан паталди ам гьикьван азиз, гьикьван масан я. Гьар миллетдиз вичин хайи чил, вичин чӀал, вичин къанунар ава. Алимрин гьисабунралди, дуьньяда 4000-див агакьна чӀалар ава. Вири чӀаларин арада чаз багьа тир са чӀал ава, лезги чӀал, дидедин чӀал. Эхь, дидедин чӀал халкьдин руьгь я. Ада халкьдин халкь ватандикай ватан ийидай гуж ава. ЧӀал квахьайла, я халкь халкь яз, яни ватан яз амукьдач. Вичин вири уьмуьр дидед чӀалан тагьсил чӀугур серф авур Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатова хупӀ хъсандиз лагьанвай: эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я, лап гьалалдиз. Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин зегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук какахьда, хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я кукӀуривди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атӀай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я, лезги чӀал. Абдул Фетягь, «Играми зи лезги чӀал». Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я, ша агата адан къулав, ам са рагъ хьиз чими я. Адахъ ихьтин нурар ава, къуркъушум рагъ цӀурурдай, гафар хци тӀурар ава, шумуд тарих чӀагурдай. Дидедин гаф, некӀедин чил гьар гафунихъ акахьна, агакьда вал са чуьнгуьр тим, сесер физвай авахьна. Зи лезги чӀал, гимишдай я ви гьар са гаф, са къизил я ви келима, чилел чӀалар алаз гзаф, абурук я ви илимар. Зи лезги чӀал, вун булах я къвезвай хурай, кьетӀен я ви нурлувал. Масан зи чӀал, зи бахт, нефес, зи халкьдин диб, зи алмас, квелди за вун ийиз эвел, зи къалхан, зи нас, либас. Зи чӀал авай кас ви къадир, архайвал рикӀ алай, такьазвайбур ви нурар кваз, руьгьдалди я буьркьуьбур. Дидед чӀал виридалай багьа са нямет я. ЧӀалан гуьрчегвиликай, чӀехивиликай, кьакьанвиликай чи играми шаирри чпин шиирра ихтилатзава. Абуру чпин шиирра чӀалаз гьуьрметуниз, адан михьивални иервал хуьз, чӀал вилик тухуз, кьакьанариз хкажуниз эвер гузва. Жамиля Аминова, «Дидед чӀал». КӀани халкьар, яб це куьне, зун рахазва квелди дуьз къе, дидедин чӀал сагъдиз хуьх, тийир-мийир рагъ хьиз хуьх. ЧӀалал кутаз патан гафар лугьуз тахьуй куьне тостар. ЧӀал диде я, чӀал уьмуьр я, чӀал аламат, чӀал суьгьуьр я. Чи лезги чӀал, чи багъри чӀал, вегьез тахьуй садрани чӀал. ЧӀал имам я, чӀал Лукьман я, чӀал тегьуьрди зи душман я. ЧӀалаз гьуьрмет тийир инсан япар яргъи я хьи гьайван. ЧӀал амукьайтӀа халкь амукьда, чӀал квахьайтӀа тӀал амукьда. ЧӀал чир хьун — им са чӀал чир хьун ваъ, адан тарих чир хьун я. Бубайри чал агакьарнавай хазина ЧӀал чна дуьздаказ хвена кӀанда, ам адав дуьз рахаз алахъна кӀанда. Эхиримжи йисара дидедин чӀалал рахадайла, акатайвал маса чӀаларин гафар кутаз рахун адетдиз элкъвена. Им чӀалахъ рехне кутун лезги чӀалал иервилерикай, адан кьетӀенвилер, хасвилер негь авун я. ЧӀал квахьай чӀагъ лугьудай суьгьбетда икӀ лугьузва: мукьва-кьилийрилай рикӀ алай са къени-къилихрин кас вични урус чӀалан муаллим хьана, адахъ са татугайвал ава, чӀалар акадариз акатайвал рахадай. Гилани вичин саягъда ихтилатдал илигна ада. Погода аквазвани ваз? Шумуд югъ тир проливной марфар къваз, гилани туманди вил ахъайиз тазвач. Надоел хьана гьи? Заз жуван участокда сквер пересадка ийиз кӀанзавайди я. Разве можно? Дагъустандин халкьдин шаир Байрам Селимова вичин са шиирда туькьуьл гьакъикъат ашкара ийизва. Зун публично оскорбитьна а сада, свадьбада любимый даш тухузвай ада, народ собрать хьанвай чкада, родной язык не знаю я лугьузвай. Лугьузвай хьи, родной чӀал чир тавуртӀа, урус чӀал невозможно усвоить. Бес кто я кьве чӀалани гъавурда авай, ийиз кьве языкни удвоить? Лезги чӀалан газеты не читаю, ну и что, это не есть чӀугука. Ложь не люблю я, правдой я питаюсь, я лезгинка, куьн я ви урусар. Хазран Кьасумов. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьиз. Бине хьайи вири лезги нугъатрин, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ ава шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуь ялав цӀай хквей. Зун лезги я лагьайла душман чуькьвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафунихъ мана-метлеб, диб авай, гатфарин цӀик, элхен, гелхен, хипӀ авай, вичин чка, гьам дережа, диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи тавур сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къат авур, хъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих, бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир, Самур вазни вичин дамар, дере тир, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. ЧӀал девиррин офсет хуьзвай руьгьдин культурадин пун я. Бадеди зи дидедиз аманат яз чӀал гана, зи буржи вахкун я ам чи балайрив авайвал. Хайи чӀал квахьайла бес икӀ хьурай? ЧӀал амай кьван, чун адал рахазмай кьван, чун чун я. Ам квадарайла, чун халкь хьиз амукьдач. ИкӀ тирди чизвайвиляй чи бубайри чаз веси авунвай. ЧӀал чӀатӀунихъ дегишмир, лезгияр! Сегьне. ЧӀал раб яни? Хтанани къужах, хтана къари, хтана, маларни дуьзарна, верчериз тӀварни гана, мал-къара къари секинарна, са истикӀан чай цаз кьван заз. Рагъ гатазвай хьтинди я. Килиг кван, къари, ам вуж ятӀа. Ам вуж тир? Почтальон тир, къужах, шегьерда кӀелзавай чи хва умуддалай кагъаз хканва. КӀел кван, къари, чи хци вуч кхьизватӀа. Салам алейкум, диде ва буба. Куьн гьикӀ я? Как здоровье? Как поживаете? Как хозяйство? Зун хъсанзава, учёба нормально, скоро сессия. Сессию сдам, приеду домой. Куьн сагърай. До свидания. Куьн сын Умуд. Ибур вуч гафар я? Как здоровье, как хозяйство, учёба нормально, сессию сдам, приеду домой. Са йисуз шегьердиз фена, чӀал рикӀелай алатдайдини, я мусибат. Чар аку, кхьенвай, за дамахзавай хци. Де хьана я, къужах, вуна аялдиз гьикьван туьгьметар ийида, чӀал гьикӀ хьана, чӀал гьакӀ хьана, абур гьакьван куьлуь-шуьлуь я, гьар чан къужах. Я лап хъсан я, вазни ви хцис дидедин чӀал гьакьван куьлуь-шуьлуь я тирди заз чизвачир. Учёба нормально, сессию сдам, приеду домой. Ибур вуч гафар я? Тьфу! Къужа, къужа! Вуч хьана, къари, ваз къал квахьин? Я къужа, къал квахьнава кам. Къекъвей кьван зи кьве кӀвачай акъатна. Заз жагъанач, гила вучда? ЧӀал квахьайла, къал квахьун гьакьван еке кӀвалах яни? Абур гьакьван куьлуь-суьлуьяр я, я чан къари. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кӀирай ам? Эхь, чӀал я халкь квахьиз тазвачирди. Ша чна элна-мелна хайи чӀал хуьн, адаз гьуьрметин, адан тарих, чӀалан михьивални иервал хуьз, ам вилик тухуз алахъин. Сегьне. Зарбаф ва Пери. Ассаламу алейкум, зи вах. Ассаламу алейкум, зи вах. Вун лезги яни? Ша, ацукь зи къулав. Эхь, зи вах, эхь, лезги лугьудай са тӀвар я зав аламайди. Вучиз, вучиз на гьакӀ лугьузва? Я руш, зун иниз гададин хьухьен кӀвализ атанвайди я. Заз и кӀвалерикай лезгидин кӀвалин ухшар къвезвач. Вучиз? Абур лезги чӀалалди рахазвачни? Лезги чӀалалди гада кӀвализ хтайла рахазва. Заз и тупӀаралди лампада нафт цаз, амма экуьналди гамар, халичаяр храна. Зи сусаз хьуй, зи хтулриз хьуй лагьана. Дишегьли пака чарадан кӀвализ физвай, гам гвачир, халича гвачир лугьун тавурай лагьана. Дуьз я ман, герек затӀар я. Вуна герек затӀар я лугьузва. Я зи вах, зун кӀвализ гьахьайла, аламат хьайиди я. Я чилик гам квач, я пулдин шир янвач, гьакӀан цӀалцӀам пул я, я цлара халичаяр авач, хабар кьуна за. Гамар вучиз вегьедач, гьа икӀ мудни я лугьузва хьухье. Мад са кар, зи вах. Дербентдиз гваз карцӀиз, автафадиз къеле гуз туна. Нургулдал авуна хкана за. Аквадай вилаятрай абурни амач. РикӀ тӀар хьана зи. Я Зарбаф, вуна кварцикай, автафадикай, тяндикай вучзава? Гила абурун эвезиз чими къайи ятар авай кранар хьанва хьи. Дегишвилер, регьятвилер хьанва. Зун рази я, зи вах. Ам заз и затӀар хьиз, и адетар хьиз, зи лезги чӀални квахьиз кичӀезва эхир. Диде, буба, дах, бах лугьузмач. Деда, баба, мама, папа лугьузва. Аялдин кьепӀинин кьилихъ лайлай бала лугьуз, жуван лезги чӀалалди манияр лугьудайди тир. Гила спят усталые игрушки хьанва. Иниз за саравай месер, яргъанар, цуьк авай хъуьцуьгнар ракъурнай. Абурни амач. Суса абур аллергия лугьузва. Аллергия вучиз ава? Аллергия са мудни гаф я жеди. Заз и шейэр хьиз, и адетар хьиз, зи лезги чӀални квахьиз кичӀезва. Ваъ, я руш, акӀ квахьдай лезги чӀал чахъ авайди туш. Школайра лезги чӀалан тарсар гудай муаллимар ава, лезги шиирар кхьидай шаирар ава, лезги курсара мад хкаждай алимар ава чахъ. Бес ваз телевизордай аквазвачни, гьикӀ дуьньядин атӀа кьиляй чи Дагъустандиз, гьикӀ атай чӀулав негриди лезги мани лугьузватӀа, лезги кьуьл тамамарзаватӀа. Аламатар, акуна, зи вах, акуна, вири квахьайтӀани, зи лезги чӀал, зи адетар садрани санузни квахь тавурай. Вун пара сагъ хьуй, зи вах. Вунни сагърай. Лезги чӀал хъсан чидай, тежриба авай, акьалтзавай несилдиз дуьз чӀалал рахаз чирдай муаллимар чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школадани ава. Абурукай сад Зурият Саидовна я. Квез гаф гузва гьуьрметлу Зурият Саидовна. Гьуьрметлу балаяр, куьн лезгидал рахадайла, куьне лезгидал шиирар кӀелдайла, иер кьуьлер ийидайла чи рикӀиз регьят хьанва. Чун йикъарани лезги чӀалакай раханвай тир. 21 февралдиз квез чизвайди я дидедин чӀаларин югъ тирди. Гьам са шумуд йис я чна чи ЦӀийи хуьруьн школадани гьа ихьтин мероприятие, амма адетдин мярекатар тухуз. И квезни къе ихьтин хъсан мярекат тухуна чухсагъул. Артистар хьиз къугъвазва гъвечӀизмаз аялар. Чун гьа кардални шад я, маниярни лугьуз чизва, кьуьлерни чизва, шиирарни лугьуз чизва. Амма куь диде-бубайриз заз лугьуз кӀанзава, абур инал алайди хъсан тир. Гележегда куь кӀвале амаз, кьепӀина амаз, квез дуьз лайлай ягъиз дидед чӀалал чирна, квез дуьз дидедин чӀалалди рахаз чирнайтӀа хъсан тир. За гила са хьайи тарсуна вакъиа хъийин. Йикъара за 10 лагьай классдин тарсуниз фейила, завай хабар кьуна са 10 лагьай классдин аялди: Учительница, ваз са суал гуз жедани? Жеда, чан хва, лагьана за. Бес са 20 йисалай куь фикирдалди лезги чӀал амукьдани? И гаф вахъ зи рикӀиз са кӀус кӀватӀар хьана, за адаз къалурнач. Чан хва, лагьана за, лезги миллет, чи лезгияр дегь заманада, къадим заманада авай халкьар я, са чӀавузни квахьдай туш. Анжах куьне чаз куьмек гана кӀанзава чӀал хуьниз. КӀвале амаз диде-бубайри урус чӀал чир тавурай, лезги чӀал чир хьана атурай. Вуна и суал я гайи тир лагьайла, заз лагьана, гьар пакамахъ къвезвай аялар школадиз, вилик кутуна, вири урусдал рахазва лагьана цӀи атай аялар. Бес гьабур гележегда чӀал гьикӀ чир жеда, учительница? Гьабур тахсиркар диде-бубаяр я. Исятда квел зун шадзава, икьван хъсан мярекат авуна, икьван хъсан лезги чӀалди рахазвай, агалкьунар авай аялриз квез чухсагъул. И мярекат туькӀуьрай муаллимризни чухсагъул. Кьиле акъвазна Наргина Идаятовна, зун мукьвал-мукьвал куь патаз къвезвайди я, Наргина Идаятовна инавай учительницайрин диде хьиз авай. Гьи мероприятие туькӀуьриз хьайитӀани заз аквазва гъиле чар ава, ана гъиле материалар ава, ачух тарс тухудайла куьмекар гузва. Зун адал лап пехил я, гьахьтин завуч хьунал куь вири шад хьухь, агалкьунар хьурай вичихъни, квехъни агалкьунар хьурай. ЧӀалаз икрам авун, адал фасагьатлудаказ жавабдарвилелди рахун я. Им чӀехи зегьмет я, зегьмет галачиз са карни туькӀуьдач. Са кар ава хьи, патан чӀалар муаллимривай чирзаватӀа, хайи чӀал чи руьгьдин дидедин некӀедихъ, адан лайлайрихъ галаз кужумзава. Дуьньядиз атай йикъалай чи япариз чи дидедин ширин лайлайрин ван къвезва. Им я чун маса халкьарилай тафаватлу ийизвайди. Вун гатфарин цуьк ятӀа, вун дидедин рикӀ ятӀа, чан бала, бала. Бегьер ятӀа багъ галай, сегьер ятӀа рагъ галай, чан жайран бала. Дуьньявалди гуьрчег я, уьмуьрвалди керчек я, чан ширин бала. Диде-буба шад ая, сад Аллагьдиз дад ая, чан бала, бала. Ксус дидедин ширин бала, ваз ширин ахварар атуй, ваз хийир хабарар атуй, ксус бала, ширин бала. Лезги Жагьан Алистанова, Лезги я лагьайла. Зун лезги я лагьайла, кӀан я лезгидал рахаз, ван къвезвай гьар гафунин хъсан гъавурда акьаз. Къаст тайила гьамиша дидедин чӀал хуьз рикӀе, яргъа хьайтӀан еридвай, патав жеда ам рекье. Чир тагьайла дидед чӀал, хатур яни дидедиз, багьа савкьват бахшай чун халкь авур дуьньядиз. Чи аялриз чӀал течиз фейитӀа ам рикӀелай, батӀул жезва инсафсуз диде-буба кӀвалевай. Зи лезги чӀал, Эминан мез, Сулейманан мярекат, Тагьиран вун рикӀин терез, Алибеган гьерекат. Лезгистан. Каспидилай Шагьдагъдал кьван, багълар гуьзел, дагълар кьакьан, шагьидар я ви гьар са къван, ви паласа дагъни аран. Шумуд йисар, дегь заманар, чи бубайри хвейи ватан, варлу я вун, адлу я тӀвар, хайи макан, зи Лезгистан. Тарихдин сан виш агъзур цуьк акъудай зи лезги чил, элеминдал хьанва машгьур ви Шарвили, ви лезги кьуьл. Дагъларикай кьилелаз ван, чар булахар авахьзава, Эминанни Сулейманан сес Каспидик акахьзава. Пачагь Ваче, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, тӀвар кьакьан, кьегьал несил я ви умуд, цуькведин багъ зи Лезгистан. ЧӀал хуьх, лезгияр, Чил хуьх, лезгияр, лезги къилихни кьуьл хуьх, лезгияр. Гьар миллетдиз вичин хайи чил, вичин чӀал, вичин къанунар ава. Чахъ авай виридалайни багьа тир чӀал лезги чӀал я. Гьар са инсанди вичин чӀалаз гьуьрмет авуна кӀанда. Къуй и дуьньядал са касни, инсанни тахьуй жуван чӀал рикӀелай алудай, са лезгини тахьуй хайи дидедин ширин чӀал мецелай квадарай. Лугьузва хьи, квахьна зи чӀал, гьихьтин завал и кар я, амукьдачни зи лезги халкь, чӀални халкь са гафар я. Гьей, лезгияр, чи дамарай лезги иви физмачни, гьикӀ кьабулда ихьтин буьгьтен, чахъ ягь-намус амачни? Эвер гузва къе за вири лезги диде-бубайриз, геж тахьурай, гьуьрметлубур, чӀал чира куь балайриз. КӀелин жуван хайи чӀалал ктаб, журнал, газетар, лезгинкадал ийин кьуьлер, вине кьан пак адетар. Хквезва къе зи гъвечӀи руш, диде, за марф туькӀуьрна, март тарсуниз тапшуругъ я, шиир кӀанда гьазурна. Шадарзава аялди зун, чира, бала, хайи чӀал. Аферин муаллимдиз, алахънавай акьван вал. Куьмек гуда зани кӀвале кьил акъудиз сирерай. 18 падез чи чӀалан четинбур я вижевай. Алакьун я зурба бала, жуван чӀалал дуьз рахух. Кхьиз, кӀелиз квачиз галат, алахъ зи рикӀ, алахъ вун. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьз хуьзва за жуван руьгь ви нурара. Зи лезги чӀал, захъ авай намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Гаф школадин директор Бег Абдулашимовичаз гузва. Гьуьрметлу аялар, чун лап шад я къе куьне ихьтин мярекат тухунал. Вучиз лагьайтӀа дидед чӀал, дидед чӀал рикӀелай са касдини элягъна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа ам чаз диде хьиз ширин хьана кӀанда. И чӀал чир тийизвай инсандиз, вичи хайи чӀал, дидед чӀал чир тийидайдаз гьуьрмет жедач садрани. Инал лугьузва чна, ина гьахьтин ихтилатар физва, советский поворотдилай алатай чӀал герек я, вири таб я. Чун гьина хьайитӀани, гьам Англиядани, гьам Америкадани хьайитӀани, чун гьиниз фейитӀани, чи лезги чӀал, чи дидед чӀал рикӀелай алудна кӀандач. Квез виридаз чухсагъул. Къе заз мярекат тухунай чи аялриз, виридаз, кьиле чи муаллимар аваз, чи чухсагъул лугьузва. Гьелбетда, чна генани школада и чӀалаз фикир гана кӀанда, чна гъвечӀи чӀавалай башламишна дидед чӀалал рахаз, гена чи дидед чӀал хкажна кӀанда. Гьелбетда, дидед чӀал зи мад тикрар хъийиз, виридалай девлет я дидед чӀал. Гьа дидед чӀал чир тийидай инсан, наверно, сад хьана кӀанзавайди туш. Чухсагъул квез виридаз.